Das muess i schnell em Beppi verzähle. Hütt han i es Päckli gha, gross und schwergwichtig, ja, wie ich halt. Und beim Auspacke sìnn m'r Träne kò. Das isch s Rasserbuach über d'Familie Rasser, wo Basel stark prägt het, nìt nur d'Theaterwelt, sondern aa politisch, well der Alfred Rasser isch ja au später noch Politiker gsìì. Und ich bì seit ewige Zitte halt e Fan, wàs d'Rassers so màche. Jetzt han ich das wunderbare Buach mit me Sammet-Iiband und e dreidimensionale Schnauz in de Händ, netterwiis vo de Bachlättebuechhandlig àn mi gschickt, ohni e Wort vorher, aber mit ene nette Karte. Es isch s perfekti Wehnachtsgschenk fer mi und au fer mini Fründe. Ich denk, das isch die beschte Iwwerraschig, wo i scho seit einiger Zitt gha ha. Also du, wenn nüt hesch fer d'Wiehnàchte bis jetzt, das isch es. Es isch wirklich edel und dick, viel Bilder und, nei, gläse han i's no ni, also erscht grad auspackt. Also, wenn ihr noch nüt hend, für Fründe, Familie und wer au ìmmer, das wär e super Gschenk. Viel Spass, schöni Wiehnachte und machet's guet.